So, m baadiŋ Mandinkoolu, m be miŋ fo kaŋ, wo lom, ɲiŋ December 3rd niŋ, moo ɲiŋ 3 years kuwo, December, December, December miŋ be fo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, a maŋ tara constitution o kono ko Adama Barrow la ɲantoo lom, o forcé lom pour a ye jii. Sanji 3 a ye wo ke jee a ye jii. Bankoo la luwaa maŋ wo diyaa. Bankoo la luwaa ye miŋ diyaa a la, wo lom sanji 5 ti. So i ye wo agreement o miŋ soto, biriŋ coalition o diyaata, Yaya Jammeh bondoo be korontoo be siyaariŋ, i siita i bee soŋ ka ko, yes, sanji 3. Bari i maŋ a safee, a maŋ tara document bala. Constitution o maŋ a safee ko 3 years a be wo sii la, i ye 5 years. Constitution o, bankoo la luwaa ye miŋ safee, wo lom sanji 5 ti. So, niŋ kuwolu maneeta niŋ gaayolu teema fanaŋ, wo politicien kiliŋolu miŋ be ko Lawyer Darboe, UDP, a damaa maŋ ke UDP ti. Mama Kandeh, GDC, a damaa maŋ ke GDC ti. Tombong Tamba, APRC, Tombong Jatta, APRC, a damaa maŋ ke APRC ti. Hamat Bah, NRP, a damaa maŋ ke NRP ti. Halifa Sallah, PDOIS, a damaa maŋ ke PDOIS ti. Mai Fatty, GMC, a damaa maŋ ke GMC ti. Atolu minnu be ɲinnu kooma, atolu le ke i mu miŋ ti bii. Bari m maŋ a miira atolu Gambiyanolu fanaŋ, ali be soŋ na moo kiliŋ ye atolu duŋ, ali be minnu nooma, kuu kono sooma ali be miŋ nimisa la. Ntolu ye Gambiya le soto. Duniyaa bee ye ntolu suutee muŋ ne la kayiroo aniŋ n na tenkuŋo. Niŋ political party siita bii, i ko 3 years ɲiŋ ye jii forcé. Bankoo la luwaa maŋ wo diyaa a la de, maŋ wo safee de. Anduŋ niŋ miŋ fintita strike la fanaŋ, i la ɲantoo loŋ miŋ finti strike la. Bari permit kendoo ɲini de. Niŋ i ye permitoo soto, mansakundaa be license o dii la le. I ye i la kamfaadaa fo, o ye i balanna kuwo fo kayiroo kono. Bari niŋ moo wo moo fintita, ɲinnu ka miŋ fo n ye jaŋ, ɲiŋ politicienolu ka miŋ fo n ye jaŋ, niŋ moo wo moo fintita ye fitinoo wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo la luwaa niŋ miŋ maŋ taa, aniŋ sanji 5 pour Adama Barrow ye jii, wo karte fayi a maŋ sii, i ye feŋ wo feŋ soto jee, ite le ye a ɲika jee. I be i charge la muŋ ne la? Coup d'État. Because ka mansa wulindi, a la waatoo maŋ sii, bankoo la luwaa niŋ a maŋ taa ɲoo la, anduŋ bankoo la luwaa maŋ sii pour a ye jii, wo mu coup d'État le ti, i be i charge la wo le la. Adama Barrow be ko le ko, bituŋ fo nte ka Adama Barrow support, m buka a support, wo be nte jusoo le kono. N ka diyaamu Gambia le la, aniŋ ntolu baalu le bi jaŋ, n faalu bi jaŋ, ntolu maŋ taa dulaa soto. I ye a understand ne? N baalu kotoota, n faalu kotoota. I ye a understand ne? Fankama, niŋ Gambia mu moo 100 le ti, a loŋ ko moo seyi doroŋ noŋ fankamaa ti. Wolu bi taa la fiyu, ntolu doroŋ ne be faa la jee. N na Freetown jee le, bulu kuntoolu, siŋ kuntoolu. Civil war le be ke la. Banta ti niŋ a ye i maakoyi, i be maakoyi la noo muŋ ne la, booroolu aniŋ domoroolu. Because civil war loŋ. I ye a understand, damaalu loŋ. I ye a understand? Ali ɲiŋ batu, fo sanji 5 ye sii, niŋ a ko a maŋ taa, niŋ a maŋ lafi a la, ali ye taa, ali ye electionoo ke ko, n na Yaya Jammeh bondi nuŋ jee, bondi jee ɲaamiŋ, biriŋ a ko Gambia ko m maŋ lafi a la. N na karteelu fayi, n na kuwolu ke. Bari niŋ miŋ ye a forcer, wallahi, billahi, i be nimisa la, nimisa la. I nene te a je la. Anduŋ Adama Barrow, billahi, ali a bula a ye dookuwo ke. I ye a understand, niŋ a ko a naata dookuwo, ali a bula a ye dookuwo ke. Sanji 5, n lafita miŋ na m maŋ a je. N si a faniŋ, bari saayiŋ teŋ, a be ko la ko a dunta buŋ kotoo le kono. Buŋ kotoo miŋ ye a loŋ ko a niŋ i tara ke maintenance, a fotiŋ fotinta, siiliŋolu tiɲaata, kuraŋolu bee kuntuta. Saayiŋ niŋ a be duŋ na wo to, fo a ye a raaki, a ye a pentur, a ye siiliŋo dadaa, a ye lampoo dundi, a ye peroŋolu dadaa, a ye a tile, a ye kuwolu ke. Wo maŋ ke jooni jooni kuu ti. Biriŋ a be diyaariŋ, UDP la Lawyer Darboe, wo le loota a ko sanji 3, a maŋ taa ke la. Sanji 5 le be ke la. So biriŋ n niŋ a waaliita, saayiŋ a naata ka sanji saboo push ntolu UDP kaŋ, miŋ be Adama Barrow nooma. UDP, Ala ɲaa yele, moo kiliŋ maŋ ke UDP ti de. Atolu le Ousainou Darboe ke Ousainou Darboe ti. GDC le ye Mama Kandeh ke Mama Kandeh ti. APRC le Tombong Jatta ke Tombong Jatta ti. Hamat Bah NRP la, a ke NRP ti. Halifa Sallah PDOIS la, a ke PDOIS ti. Mai Fatty GMC la, a ke GMC ti. You understand? So itolu meŋ faŋo ke i faŋo ti. Atolu miŋ be kooma, atolu le ke i faŋo ti. I mu miŋ ti bii. So, ali kana soŋ bii na ke refugee. Yaya Jammeh biriŋ a ye banke jii, muŋ na Yaya Jammeh keta refugee ti ɲaameŋ Senegal? Ntolu maŋ wo taa dulaa soto. Anduŋ ntolu maŋ ke millionnaire banku ti de. This is third world. Tubaaboolu ye baŋ ne fo i ko third world. Pour a nice, but ntolu mu last world le ti. Duniyaa labaŋo moolu, n fele. Niŋ miŋ ntolu be ndeysaan ne daa to, ndeysaan. Na ɲiŋ kayirandiŋolu, na wo muta kuu dukare. Ɲiŋ December by force 3 years. Ala Darboe jee. Ali te diyaa kuu soto la jee fo nimisoo, anduŋ wo nimisoo be ke la bankoo bee la nimisoo le ti. You understand? Niŋ a maŋ lafi ɲiŋ miŋ na miŋ bi jee, Ala le ye mansa choose, a ka a tiyolu bo jee a laa baŋ. Niŋ a la mansayaa maŋ baŋ, a keta ɲaa wo ɲaa, Yaya Jammeh le halakita mansa wo mansa ti Gambia be miŋ soto la. Bari biriŋ Ala pareeta, a pare. Muŋ na a wulita le ye fere? Kacaa ɲiŋ kummaayaata, comme i ye a fo ɲaamiŋ, ŋa a je le ko saayiŋ teŋ ŋa maŋ mee, i ye moolu miŋ ye a loŋ ko wo le party leader too fo, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i be maraliŋ minnu la. Saayiŋ teŋ ŋa a je le ko a ka munta ko, miŋ ye a loŋ ko wo le mu United Democratic Party, kunuŋ i ye a fintindi le ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la position ti, wo le mu miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la loodulaa ti, saayiŋ teŋ i ye a yitandi moolu ma. A maŋ mee kacaa kono, i ye a yitandi moolu la ko kumoolu duŋ miŋ ye a loŋ ko a fota nuŋ, kabiriŋ i be mansakundaa, saayiŋ teŋ a ka munta ko wo kumoolu falinta le. Bari a ka munta ko laahidoo niŋ kumoo le be ɲoo la, i ye wo je ɲaadii le? Laahidoo niŋ kumoo le be ɲoo la. Haa, bari laahidoo le fota nuŋ foloo. Saayiŋ teŋ, a ka munta ko kuma doo le fintita naŋ miŋ ye a loŋ ko aniŋ laahidoolu ye miŋ taa ko, i lafita ka feŋ ne dookuu, wo loŋ faliŋ faliŋo miŋ i lafita miŋ ke la ɲiŋ sanji saboo kono. Saayiŋ teŋ, comme i ye a fo ɲaamiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ United Democratic Party la ɲaatonkoo, a naata a ye a fo ko moo wo moo miŋ lafita ka miŋ ye a loŋ ko wo loŋ President Adama Barrow forcer pour a ye jii, wo moo a be a samba la miŋ ye a loŋ ko wo loŋ kiiti dulaa ti, wo loŋ court ti. Saayiŋ teŋ wo loŋ laahidoo a ye miŋ taa nuŋ. Bari kunuŋ, a naata kuma doo fintindi miŋ ye a loŋ ko aniŋ wo laahidoo maŋ taa ɲoo la. Ite ye wo je ɲaadii le? Haa, niŋ i ye a je wo laahidoo falinta, a maŋ tara wo kuroo le kono koteŋ, komiŋ a be miŋ kono nuŋ, ko biriŋ a be a fo kaŋ ko, miŋ ko Adama Barrow te sii la sanji 5, i be i samba la kiiti dulaa to. Yala a meŋ ɲiŋ la, so laahidoo niŋ waaliyoo le naata. So ite fee, miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be wo fo kaŋ, palaasoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le mara nuŋ, wo le ye a tinna a ye wo fo. Haa. So biriŋ waaliyoo keta, a naata faliŋ wo laahidoo kaŋ, i ye miŋ fo. A ye a faŋo loota a ye miŋ fo. Anduŋ Gambia ɲanta ka miŋ loŋ, na luwaa bukoo ye sanji 5 le dii Adama Barrow la. Haa, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ section 63 ti, a ye miŋ yitandi wo loŋ, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ moo wo moo miŋ be siiriŋ jee, foloo foloo kaliyoo koolaa, a la wiccoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo le sii la, wo loŋ sanji 5 ti. Haa. Bari saayiŋ teŋ fanaŋ, comme i ye a fo ɲaamiŋ, niŋ i ye a jiibee fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo loŋ 65 ti, wo loŋ bankoo la marari kitaaboo to fanaŋ, a ye a yitandi ko miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ, wo fanaŋ niŋ a lafita a si wo palaasoo seyindi noo le. So a ka munta ko hani bii niŋ President Adama Barrow lafita a si wo palaasoo seyindi noo le, Angaleelu ka a fo a ye ko resignation wo lem ka. Yee, bari niŋ a maŋ lafi ka a seyindi, i ye kuu le noo wo to? Niŋ a maŋ lafi ka a seyindi, haa, tooɲaa be daamiŋ moo maŋ kuu. Niŋ bankoo ye semboo dii a la ko sanji 5 loŋ. Janniŋ sanji 5, niŋ a maŋ paree ka resign or to give his resignation, what do you do there? I ye haaju le soto, i ye sembe soto wo kono? I be batu la le fo niŋ bankoo ye waatoo miŋ dii a la a siita. Niŋ i lafita ka a faliŋ, i ye taa bankoo ye ɲantoo miŋ dii i la, wo loŋ i ye duŋ kartee buŋ kono, i ye i la kartee fayi, pour a ye wuli, doo ye sii. A maŋ mee baake, ŋa a loŋ ne ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia la season waatoo siita, wo le mu ɲiŋ karoo miŋ ye a loŋ ko m bota a kono, Angalee ka a fo a ye ko October. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko miŋ ye a loŋ ko niŋ a naata fankoo la karoo la, a sako soto buloo la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu fankoo la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu tourism ti, wo le mu luntaŋolu miŋ ka naa Gambia kono, itolu fanaŋ i ka domandiŋ lafaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu na soto buloo ti. Saayiŋ teŋ, kisikisiroo ye a yitandi ko doolu be siraliŋ ne, ka a jiibee ko tumandoo baatoo niŋ a keta maamaŋo keta December, ɲiŋ luntaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ, wolu be see la, bari a si ke noo fanaŋ doolu ti naa. Niŋ a naata miŋ ye a loŋ ko wo le mu sako fondinkeelu la karoo la, aniŋ i la soto buloo, fo a si kuu doo mantoora noo jee? A mantoora baake la bankoo faŋo la tankoo ɲantoo la. Suuɲaaroo be siyaa la. Jee, muŋ ne ye a tinna suuɲaaroo be siyaa la? Ɲoo faa be siyaa la. Muŋ ne ye a tinna? Kuu kuruŋo be siyaa la. Luwaa niŋ miŋ maŋ taa be siyaa la. You understand? Because comme i faŋo ye a fo ɲaamiŋ, i ko ɲiŋ karoo miŋ ka naa bankoo la, komoo semboo bee ka duŋ wo karoo le la. Saayiŋ ite ko i be wo tourism muta la, i ye a bee tiɲaa, i ye banku diŋolu bala a la. Wo sako, especially the youth. Bankoo fondinkeelu le mu bankoo la kayiroo ti de. I la tenkuŋo niŋ i la kontaanoo niŋ i la seewoo, wo le mu bankoo la tenkuŋo ti. Bari bankoo fondinkee la niikuyaa niŋ a la detoo la konkoo, wo le mu bankoo la mantooroo niŋ koomataa ti. Ite fee miŋ ye a loŋ ko bankoo ye luwaalu le soto puru ɲiŋ tourism la kuwolu la. Niŋ moo wo moo bi taa ɲiŋ tourism industry to, i ye luwaa tiɲaa, bankoo ye luwaa ye miŋ fo i si ɲanta ka wo le laa i kaŋ. Bari fanaŋ bankoo la luwaa fanaŋ ye a yitandi ko niŋ i ye feŋ je miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi a la, anduŋ i maŋ, miŋ ye a loŋ ko i si diyaamu noo le, wala fanaŋ i ye finti i ye i la balambaayaa yitandi, bankoo fanaŋ la luwaa le ye wo yitandi. Haa, bari i si i la balambaayaa yitandi noo horomoo niŋ buuɲaa niŋ tankoo niŋ bankoo la horomoo aniŋ ka bankoo respect kaŋ. Wo le ye a tinna i ko i si permit ɲini. Saayiŋ niŋ i ye safeeroo ke fo i ye permit ɲini, niŋ i ye a soto woto, a ɲanta ke la. A ɲanta ke ke le. Haa. Niŋ i be permit ɲini la muŋ to, mansakundaa loŋ miŋ be siiriŋ faŋo de. Wo loŋ. Mansakundaa niŋ i ye permit dii i la, i be security dii i la le puru i ye balambaayaa yitandi. Wo mu tooɲaa le ti. Saayiŋ teŋ, fo fanaŋ niŋ a keta miŋ ye a loŋ ko wo loŋ tourism, naŋ naasoo bi jee le, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ tiɲaari miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo. Wo koolaa, a si muŋ fanaŋ ne wuluu noo, niŋ a naata miŋ ye a loŋ ko wo loŋ tankoo la karoo la? Tankoo la karoo la, wo loŋ fondinkeelu be kamfaa la, minnu la baluwo be tourism kaŋ. Because ntolu la ɲiŋ mansakundaa te bankoo bee domarindi la noo. Ka i feetoo fata, ka i siti Fana, ka buŋ loo i ye, ka i duŋ dulaa ke. Ite ye a loŋ, nte ye a loŋ, hani Adama Barrow faŋo ye a loŋ. Bantala bankoolu le ka ntolu maakoyi, aniŋ tourism na semboo bee be wo le kaŋ. Semboo, talanteemoo bee be tourism le kaŋ. Bari i ɲanta ka miŋ ke la, i maŋ wo le ke la. I ɲanta miŋ ne ke la. Wala niŋ kee wudeelu minnu ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ kee wudeelu minnu ka futuu ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ tubaaboolu minnu ka naa n na dindiŋolu muta jaŋ ka i laaɲooyaa, ka i la musuyaa tiɲaa. Miŋ be ko ɲiŋ kasuu waafilaa niŋ tiya waafilaa niŋ kuumanee waafilaalu. So, ite fee wo le ɲanta kele la? Wo le ɲanta ka kele foloo daŋ ka bomsaalu kele. Bomsaa fanaŋ miŋ bi taa baataa to, niŋ i taata jee kuriyaa la de, luwaa le fanaŋ be laariŋ, i fanaŋ be miŋ taki la. Tumandoo baato, wo jikoo le ye a tinna, bayiri a si ke noo, naasi mankutoolu le keta jee maafaŋo la, wo le ye a tinna i lafita miŋ ye a loŋ ko wo loŋ presidentoo, i ko bayiri a ye laahidoolu miŋ taa, janniŋ a be sii la. Kiliŋ, i ko miŋ ye a loŋ ko wo loŋ marari kitaaboo ɲiŋ, a maŋ beteyaa, a be ɲaamiŋ, a ka munta ko moo kiliŋ semboo be, a be wo le bulu, wo le marari kitaaboo miŋ be jaŋ fo saayiŋ 1997 constitution o. Niŋ i ye a jiibee fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo loŋ cokiɲooroo la karoo la, tooɲaa be daamiŋ, lafaari doo soto le jee, bari fo saayiŋ a si ke noo fanaŋ, itolu fanaŋ ye helloo doo je le. Bayiri ɲiŋ kumoolu muumee i ye a fudu le. Anduŋ kabiriŋ i ye a fudu, i ye a siti, i lafita puru ka ɲiŋ faliŋ faliŋo le naati ɲiŋ sanji saboo kono. Faliŋ faliŋo maŋ naa ke comme Gambiyanolu ye a je ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna tumandoo baato doolu si a fo ko, saayiŋ teŋ bayiri laahidoo maŋ timma, i maŋ a timmandi, woto miŋ ye a loŋ ko wo loŋ presidentoo ye jii. Ok, ɲiŋ president o, a maŋ, itolu ye experience miŋ soto. Miŋ be ko Lawyer Darboe, Mama, Tombong Jatta, Halifa Sallah, minnu ye a saabaa ɲiŋ kuwolu kono. Itolu ye kalamutaroo miŋ soto politikoo la karoo la aniŋ bankoo la kuwo la. Adama Barrow naa kutu a maŋ wo soto de. Bari biriŋ a siita, nte la jiyo to a be je kaŋ ne. Okay. You understand? Saayiŋ na fanaŋ be a faham kaŋ, anduŋ janniŋ sanji 5, a ye doolu faliŋ ne. Haa. Bari miŋ falinta, jamaa si a fo ko a maŋ siyaa. Tiiɲaa jamaa le fanaŋ keta jaŋ. A la minister faŋo be suuɲaaroo la saayiŋ. Je, wo mu tuumiroo le ti ko. Tuumiroo tendeŋ na, a la naŋ ke miŋ fo. Muŋ ne a tinna i ye wo fo? You understand? So ate a be loŋ na miŋ be bori kaŋ de. He is just a president. You get me? A muruŋ murunta niŋ kafoolu la. Kafu doolu bi jee i maŋ tara puru ka a la ɲaato taa je aniŋ ka a la tenturoo ɲini. Kafu doolu bi jee wolu be a bala doroŋ puru i faŋo la jifoolu. Niŋ n naata, i ko miŋ ye a loŋ ko wo lemu one pac, i lafita puru miŋ ye a loŋ ko wo lemu fandinkeelu yaamari la, doolu ko miŋ ye a loŋ ko wo lemu 3 years, doolu ko miŋ ye a loŋ ko wo lemu 5 years, wo lemu sanji 3. N se miŋ fo noo fondinkee, ɲiŋ politicienolu, i kana ali dundi. You understand? Okay. Muŋ ne a tinna i ko i kana i dundi? I kana ali dundi de, niŋ sanji 5 maŋ sii, ali kana duŋ i la problème kono. Ali loo fo sanji 5 ye sii, niŋ ali lafita Adama Barrow la a ye sii, niŋ ali maŋ lafi a ye, a ye karte faa a ye wuli. Bari ɲiŋ politicien a bee taata n na tammaa ko i na baraka. I maŋ ali too faŋo loŋ. Niŋ a naata miŋ ye a loŋ ko wo lemu politicien la karoo la fanaŋ, i lafita muŋ kuma le fo la miŋ ye a loŋ ko wo lemu politicien ti? Politicien, n be miŋ fo la ali ye nak, niŋ ali lafita ka ɲiŋ bankoo mara, aniŋ ali lafita ali la noomanankoolu tanka la, ka kayiroo dii i la, ka i la mooyaa sabanda naani foloo, ali noomanankoolu teema. Ali faniyaa bula. Ali ka minnu bulandi i kono. Ali faniyaa bula. Ali ka i landi miŋ na. You understand? Ali faniyaa bula. Ali ka i niŋ mansakuŋo takindi miŋ na. You understand? Ali naa tu le ko Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh. Yaya Jammeh taata. Saayiŋ ntolu fele m be na kuwolu la nice. Aduŋ na music part fanaŋ ka naa December. Politicien wo politicien lafita ka wo tiɲaa jaŋ. Wallahi, ntolu artistolu fo n ka naa kamal one by one in your houses. N lafita i ɲininkaa la jee le to, bayiri niŋ ŋa a jiibee miŋ ye a loŋ ko wo lemu December Christmas waatoo. N ka kamfaa le, i maŋ beteyaa waayi. I kana kamfaa, i be miŋ ye a loŋ ko wo lemu Star TV le. 19 times ka duŋ mile 2. 29 times scored. 5 minutes de niŋ wo miŋ tira kaŋ fanaŋ, politicien halakiriŋ sunkantiŋ. Muŋ mansa against lo ɲiŋ ti. Mansa against tooɲaa kaŋ. Bari kana mansa against faniyaa kaŋ. Adama Barrow, Iba Wulenke. Ɲiŋ siiraŋo moolu to, ɲiŋ siiraŋo a too mu lii siiraŋo le. You understand? I ye miŋ fo, i ye miŋ start a finish. Niŋ bankoo maŋ lafi i la, i fanaŋ kana ɲoo saba ke. Niŋ i ye faliŋ, faliŋ i ye jii, i ye Ala see jee. You understand? Ɲiŋ ECOWAS, ECOWIC, ECO ɲiŋ, ECO ɲiŋ, ntolu le ɲaamaata wolu bee ti. You understand? Bari m be i kooma bii, m be i kooma sooma. A diyaata n ye, a kuyaata n ye. M maŋ i ke jee, m maŋ i faŋo ke jee, Ala le ye i ke jee, anduŋ nte ka Ala le batu. You understand? Bari m maŋ ke politicien ti. You understand? Niŋ i ko i maŋ a ke jee, mais a faŋo maŋ a ke jee, Ala le ye a ke jee, a ka munta ko, ŋa a moyi le, i ye a fo niŋ miŋ ye a Tissue paper te i bulu baŋ? Angale kaŋo to, bari saayiŋ teŋ, a te mee la doroŋ i be a provide la. I ko miŋ ye a loŋ ko wo lemu, niŋ a naata ɲiŋ na karoo la wo lemu, Ala le ka moo tomboŋ. I ye a fo niŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu Angale kaŋo to. I ko ka presidentoo sooki, a ka munta ko wo mu Ala sooki kuu ti. I ye wo je ɲaadii le? Umaru foloo. Limlimoo le ka saafaa. Ala sookibaa, Ala ye moo miŋ choose, kabiriŋ a ye a daa, a ye a safee a kuŋo to le ko a mu ɲiŋ ne ti. M be a fo la ko de. Futa dulaa ka naa sila de, bari fo i futa de. Tubaaboolu ka wo le fo, destiny can be delayed, but can't be denied. Moo maŋ Adama Barrow ke jee, Ala le ye a ke jee. Ala le ko a ka a faŋo le tiyo bondi a ye a ke mansa bala. Niŋ a ka a bondi, a ka a tiyo bondi. Niŋ a tiyo banta a bala waatoo miŋ na, wo luŋo wo mansa buka i laa wo mansayaa siiraŋ kaŋ. 22 years, Babili, m buka a fo Babili mansa, Babili gangster. I ko Kakili Babili Gangster, miŋ ye a loŋ ko wo lemu sanji 22 a be jaŋ, saayiŋ teŋ president. Hamat Bah wolu niŋ electionoo fayita, results maŋ finti, foloolu ka taa teamiŋo la. I ye wo je ɲaadii le, fo wo fanaŋ mu kuma doo. And you are a politician. And you have your party. Kana n kuntu, kana n kuntu de. N ko i ko naa bee fo. A fo. N be a fo ti ka fo la le. Nte bota Bakaw le, boy. Tooɲaa te daa, Ala maŋ n faa la n faŋ suluŋo la. Bari wandi luŋo nte faa la wo la. Hamat Bah wolu niŋ Bori Bah ka taa State House. Results faŋo buka kuma. Kumandi. Wo maŋ ke naafikiyaa ti? Bii wo moo kiliŋ ka naa ka a fo ite ko, ɲiŋ miŋ ye peace naa fee Gambia, a ye democracy naa fee Gambia, freedom of speech naa fee Gambia. A buka studentolu faa, a be a domaŋ domaŋ. A ye miŋ plan, a siyaata le, boy. So ite fee miŋ plan ta siyaata, wo te ke la noo miŋ ye a loŋ ko wo loŋ. Sanji 5 doroŋ kaŋ kono, naa so chance la. Bari a te kuŋ na miŋ ye a loŋ ko wo loŋ sanji 3 kono. A te ke la faŋ, hani a la project fula maŋ kuŋ sanji 3 kono, because tiɲaa jamaa le keta. So another repairing and maintenance. Wo le be keriŋ Gambia. So saayiŋ teŋ i be repairing niŋ maintenance le. Yes. Andu a jiibee, nte complain ta le, nte na YouTube channel o to, n ko every government niŋ a siita, civil servants, their salary has to be adjusted. Yaya Jammeh siita, a ye muŋ ne lafaa? 5%, 22 years, 5% a ye wo le lafaa. Bari saayiŋ Adama Barrow siita, civil servants la addition on their wages is 50%. Ay, miŋ ye a loŋ ko wo lemu 1000 dalasi fanaŋ lafaa i la. But ite le a loŋ de, 50% te danta wo le to. A foloo foloo miŋ keta wo lemu, miŋ ye a loŋ ko wo lemu 1000 ne lafaa. Saayiŋ i ka muŋ ne kiliŋ karaŋ? Bari ko kambeŋo le keta, anduŋ kumoo le fota. Kumoo miŋ fota, a maŋ ke komiŋ bankoo la kumoo loŋ, aniŋ a maŋ tara bankoo la luwaa bukoo kono. You understand? Waaliyo le keta i falinta. Waaliyo keta daamiŋ a tuta Adama Barrow le bulu aniŋ itolu. Tumandoo be a ɲaata ye suutee le ko ɲinnu maŋ ke maakoyilaa ti, ɲinnu be tiɲaa kuwolu to. Anduŋ bankoo te mansa fula soto noo. You understand? Adama Barrow loŋ mansoo ti, a ye political party wo leader wo leader invite a la mansakundaa kono, i faŋo je ko i be ate le koto. Bari i te a fo la noo ite le ye a sindi, i la party le ye a sindi. O we, i ye a loŋ, aŋ na tooɲaa fo, boy, Ala ye se keeroo ke moolu ye, boy. You understand? Niŋ n naata miŋ ye a loŋ ko wo lemu fondinkee la karoo la, i ye jee fo, miŋ ye a loŋ ko wo lemu generally music industry, saayiŋ teŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu Adama Barrow la waatoo kono, ite ye wo je ɲaadii le? Music industry, alhamdulillah. Hani Njaw Kumba ST, a na diplomatic passport loŋ. Adama Barrow le ye a dii a la. A be yiriwaa naa fee kaŋ music industry kono. Africell, Qcell. Ɲiŋ seloo. Hani Star FM, TV, bee ka support dii music la. So ite fee a ka munta ko yiriwaa bi naa kaŋ. Yiriwaa bi naa kaŋ music fanaŋ na part la le. A ka munta ko wo waatoo la de. Niŋ doo niŋ musicianoo diyaamuta i ka a arrest. A ye wuliyaa fo, a ye tooɲaa fo, bari saayiŋ niŋ a diyaamuta, a ye tooɲaa fo, moo buka a arrest. So a ye ɲantoo dii musicianolu fanaŋ na le. And Rome was never built in a day. I ka a yitandi n ɲe ko miŋ ye a loŋ ko wo lemu waatoo la detoo kamma la, i ko miniti 5 doroŋ ne tuta, bari fo saayiŋ doroŋ, n lafita kuu kiliŋ ŋa wo jiibee, bayiri i ye diplomatic passport kuwo fo miŋ ye a loŋ ko wo lemu artistoo la karoo la. Fo wo fanaŋ mu ɲaarandiri doo le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a naata miŋ ye a loŋ ko wo lemu artistoo la karoo la, ka diplomatic passport dii wolu la. A kaŋ, i ɲanta ka a soto le ko. Okay. Because i mu national icon, bankoo ɲaa kulubaa loŋ i fanaŋ ti. Because niŋ i diyaamuta moo kiliŋ buka i lamoyi, duniyaa le ka i moyi. You understand? N na ɲantoo loŋ puru ka wo bee soto. I lafita muŋ kuma le fo la miŋ ye a loŋ ko jamaalu miŋ be ɲiŋ jiibee kaŋ jaŋ, Star TV, sako niŋ a naata miŋ ye a loŋ ko wo lemu kayiroo aniŋ balambayaa miŋ ye a loŋ ko doolu be a fo la ko i be a ke la, doolu ko for 3 years, doolu ko miŋ ye a loŋ ko against 3 years. Wo lemu i be soŋ na ko miŋ ye a loŋ ko wo lemu President Adama Barrow ye jii ɲiŋ sanji 3 kono, doolu ko hani a ye tenteŋ niŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu sanji 5, bayiri miŋ ye a loŋ ko bankoo mara kitaaboo a ye wo le yitandi ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ, a si sii noo fo miŋ ye a loŋ ko wo lemu sanji 5 ti. A ɲanta ka taa wo le ɲaama. So bari moo wo moo be balambaayaa la, balambaayaa ke kayiroo kono, bari niŋ i ye a ke fitinoo kono, i be fitinoo doroŋ ne soto la fo, wallahi, i be nimisi la muŋ na faŋo i wuluuta ka ke hadamadiŋo ti ka tara ɲiŋ bankoo kaŋ. I be a loŋ na bankoo luwaa. No man is above the law. Sako bankoo la constitution o. I ye a meŋ a tura, a ye a loŋ a be miŋ ke kaŋ. Ali ɲaameŋ de. Political leader kana ali duŋ problemoo kono. Ali fata Adama Barrow la. A ye miŋ bee fo, niŋ a maŋ a bee ke ali ɲaama, ali si taa ali ye a bondi jee nice. Bari ka a fo ke violent naa fee jaŋ, boy. Doolu bi banta ka naa looting ne la. Doolu, ntolu le tara jaŋ shooting na. Fuwaaroo ye fankamaayaa, o fuwaariyaa, fankamaayaa moo. Kidoo le duŋ naŋ. Ntolu mu misiri moolu ti. Ntolu maŋ taa dulaa soto. Senegal miŋ faŋo ka wuuru, i la interest le be n bala, i maŋ lafi n na. Ɲinnu maŋ lafi ntolu la. I la interest, niŋ ɲiŋ tendaa bamba tendaa, biriŋ i ye a loo, muŋ ne i ka i moyi naŋ busy n na kuwo kono? Ɲiŋ ECOWAS miŋ bi jaŋ, i ka i joo le from our budget or whatsoever donor we will be having from the United Nations. You get me? Wo le ye sawarindi jaŋ. Bari ntolu damaa damaa feŋ te m bulu. So, wo domandiŋo miŋ be m bulu, a nte a use la baŋ? Ntolu Gambia na miŋ loŋ nuŋ, barter trading, wo le mu n ti i la ɲoo niŋ n na kintoo, i la maanoo niŋ n na suunoo. A ka munta ko, waatoo de. Ali sabari saayiŋ boy, Gambia ali ɲaameŋ. Ɲiŋ politicienolu ye n nene. Yani, kabiriŋ Faramansi Ŋaate, fo Jawara, fo Yaya Jammeh, fo Adama Barrow saayiŋ, ali nte ka kumfaa wolu to boy. One Pac, n lafita ɲininkaari labaŋo be ke la miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ programme to, wo le be ke la miŋ ye a loŋ ko wo le mu One Pac la music karoo la, i lafita muŋ kuma le fo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la fans ti? N na fansolu, itolu ye a loŋ ne ko nte wo limlimoolu ka saafaa, semboolu ka buwoo ɲoori. Fo i ye pidi ye muntaŋ. Bari n na music wo n dammaa le be a kono de. Sponsor te nte bulu de. Even n na Gudi Sunkaŋ Part 2, Keri Fatou Fatou Touré, wo le starta, wo le mu first sponsor ti, puru a ye a je a ye loo December 14th. You understand? Just to secure the venue for me. You understand? A ye miŋ noo, a ye wo ke la, and I'm very grateful. Niŋ a ɲoŋo siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, moo bee be jele la. You understand? Star TV or Star FM, itolu fanaŋ, i ye miŋ noo, i be wo ke la jee le. You understand? Bari aljuma luŋo nak, n be saba le release kaŋ, Janso. Jee, so a ka munta ko saayiŋ teŋ feŋ pareeta le fo ka. Nte miŋ be diyaa jidaa, nte miŋ baloo maŋ diyaa. Nte baloo maŋ tara diyaariŋ de. Nte last life ka a bee fo la de. Niŋ n ŋa a ke n faŋo la n ka a fo le. N ŋa a je miŋ maŋ taa n be a fo la, suku kanu ɲankuma kaane je. A ko suku kanu, ɲankuma kaane je. A baraka baake One Pac, waatoo miŋ na ye miŋ taa doroŋ. December lom, on the 14th, Bakau Happy Corner. Aniŋ n so waati kiliŋ na doroŋ, because ntolu artist damaa fo n na ɲapi ɲoo kaŋ, fo n na ɲoo support. A baraka baake. This is OG Low. N ka a je OG Low lom. Serekunda East Music Carnival Festival. 8 November lom. Attack fanaŋ ka naa 30th November. Swag Mansakunda, Swag Mansakunda on the 9th November. Jizzle wo faŋo taa 23rd November. One Pac taa 14th. N maŋ koronto de, nte maŋ wa sanji kiliŋ faŋo soto. Dimoo le ka saafaa. Omo Janete, Bakau Happy Corner, n faŋo yaa part 2. A ko Bakau Happy Corner lom part 2. Muŋ ne mu programme o too duŋ? Gudi Sunkaŋ. Gudi Sunkaŋ, ntolu le ŋa a moyi ɲoo la. A baraka baake. Gudi Sunkaŋ part 2 coming. A ko Gudi Sunkaŋ part 2. Bakau Happy Corner. A baraka baake. Ali bee naa. I ye waatoo miŋ taa puru niŋ miŋ ye a loŋ ko wo lom Star TV ye kacaa. A baraka baake. A baraka baake, Star TV aniŋ lamoyirilaa ɲiimaalu. Haa. Kuma.